Omuruka gwa Buramba gurumwamo akagarengere 200 irwaro hamwe n'ishomero rya primary kandi abatura batwire nibateganisa ubwibura ry'amaizi kandi n'amacagu babire bine nago mutindo mubi okumara emyaka ena Jack twebaza orwebembere cyareke cya Rutoma 1 nagira ngo batwire nibabonabona ahanyuma y'enjura kutwara umwanya gwo babire nibatahamwa amaizi marungi amezi gatuburire aza mu kutuburira tumazira imyaka itari hasi y'ena eshatu tutaranywa amezi turakozesa gecagana ahakifunju embera hirwaro rya Buramba Health Center ya Kashatu nayo twirerimbe munonga kandi Edmund namara orwebembere irwareri nagira ngo batwire nibarinde enjura kugwa babana benda amaizi marungi turakozesa amaizi g'enjura hati konka haho akire enjura itagwira amaizi gaho kiramanyisa ngo ba staff baratambura engeno lingwa kuza kutaha amaizi hamigano nahangwa n'amaizi agorashanga ubundi gatari safe obuzibu twaturahikaho amezi gabo kandi twaturakozesa genjura kuko mushana gwagujwire amezi garabura n'abashaho bariho tibakabona amezi ubwa hatebizi bebe nebyo kurara byahendera ahanyuma y'entebe kansetirwaho yo kombeka Buramba Grove Flow Water Scheme esente z'urukwingana miliyoni 1 nizo zitirweho okureba ngo umurimo gwakorwa kurungi konka Grove Flow Scheme yakutuma bagira amaizi marungi aza mati twagira amaizi marungi niho n'amagaragara bamarungi niho nuturashendeza uburwire so twashendeza uburwire tunguka nihere yongera Gilbert Nwandi Ndor Project Manager kurugom Vibrant Engineering Limited the company yone koro umurimo nagira ngo bahereze biceka kinana harigana kandi shaha yona nibakwasa abantu amizaga ubwa ahituryaha kwika ituteka materials zitu ni hari kandi kumara nta mfemerere munonga kumisaba kubigura nkiyo bari kurya kuriteka aha ni situation nyinshi na no mushenyi na namabare kaga nigambye taka sente shini natera yini kumuri mujireba n'ahantu hari very step munonga ibara ry'amaizi marungi ncumwa habizuwe buri kuteganisa abantu mu byaro gasha kwa job namanya